Live. Do steet ech wier live. Da gi mer mol kucken. Ass d'Bild do? Ee Momentchen. Jo, hei ass d'Bild. An den Toun, funktionéiert den Toun? Den Toun geet och. Mojo dann. An 't ass schonn eng Persoun déi kuckt. Dat ass jo Wahnsinn. An da maan ech elo mol eng Kéier nees e Share op Facebook. Oh mäin aarme Computer, 94 Prozent. Dee knätscht eng Kéier zesummen. Da war et dat. Sou. D'Katja ass do. D'Eugenia ass do. An de Wafa. Wafa. Ass dat e Mann oder eng Fra? Wafa. Moien. Maja, ech maachen elo just hei op Facebook mäi klenge Link, wann ech glift. An ech maache mol d'Kamera un, he, datt der mech gesitt. Eent, zwee, dräi. Tata. Hei sinn ech. Jo, dir léif Leit, wat gëtt et Neits? Wat soen se? Hat der e flotten Dag? Reent et och bei iech? Wafa, eng Fra, moien. Sarah ass do, du bass net eleng an den Toun ass excellent. Merci. Ok, merci Sarah. Jo, hei ass, et ass Freiden, he, dann ass de Cours fir B2 fir d'Gemeng Lëtzebuerg. An d'Katja haut war haut net am Zoom dobäi, da kënns de owes kucken. Dat ass léif, merci. Ech war mam Emma Sushi iessen fir dem Emma säi Gebuertsdag. Majo, all Guddes fir dem Emma säi Gebuertsdag och vu mir. Du waars Sushi iessen oder du waars de Sushi iessen? De Sushi, dat ass d'Kaz. Dat passt bei d'Thema vun haut. E bëssen Humor. Jo. Wat hunn ech dann nach? Mir waren de Mëtten awer och eng flott Band. De Liam huet eis e bëssen erzielt iwwer déi nei Lëtzebuerger Schreifweis. An d'Gisèle ass och do. D'Katja schreift, Jo, et reent. Ech freeë mech, well ech hu Rollrasen kaf. Ech weess net, wat dat ass, Rollrasen. An d'Sarah wënscht dem Emma och all Guddes fir säi Gebuertsdag. Wat ass Rollrasen? Brauchs du deen net méi ze méinen oder? Ah, ass dat eng nei Wiss, ganz nei, a lo ass Waasser wichteg fir dass déi wiisst. Is it is it like that? So it can grow. Um, voilà. T-Break, Moien, hues du nach, hues du och en Hond? Maja, dann komme mer bei de Cours. Wat gesitt der dann hei op där super schéiner Foto? Wat ass dat? Ass dat en Auto? Ass dat e Fliger? Ass dat eng Giraff? En Elefant? Rollrasen, ech kucke mol hei bei Google wat dat ass. Jo, dat ass fäerdeg Wuess, deen ass prett, voilà. Mee dat ass kee Plastik, dat ass richtege Wuess. Da kriss du lo e schéine Gaart, kriss du eng schéi Wiss, Katja, an dengem schéinen Haus. Äh. Meng Nopesch ass Lëtzebuergerin, si huet Rollrasen gesot. Jo, mee ech kennen dat Wuert net, Rollrasen. Ech weess net, wat dat ass, och am Däitschen net. Dat ass en däitscht Wuert. Ech hunn et recherchéiert, ech weisen Iech et. Voilà, dat ass Rollrasen. An tjo, Haaptsaach et klappt an et ass schéin. Mee da muss de awer och heiansdo méinen, he? Oh, ech kann elo Golf spillen mam Donald Trump. Tiptop. Moie Fossam, Binga, Frédéric. Maja, wat, wat gesitt der dann do um Bild? De Pascal ass och erëm do. De Pascal mat sengem Superjhemp Logo. Jo, wat gesitt der dann do? Wat ass dat? Ass dat eng Kaz? A kuck mol do. Wat ass dat? Hä? Kee seet mer dat. Héiert der mech net oder wësst der et wierklech net? Misst dach awer bal ee wësse wat fir en Déier dat doten ass, nee? Ah, d'Eugenia, e schwaarzen Hond, richteg. An hien huet eng Jeansjackett un. E Mupp, jo. Net ein Hond, en Hond, he? Ass dat net Déierequälerei fir esou eng Jeansjackett engem Hond ze ginn? Ech froe mech, ech weess et net. An wat huet hien, wat ass bei him ganz grouss? Wat ass ganz grouss? E Muppi, richteg Nicole. Wat ass bei him ganz grouss? Wéi nennt een dat? D'Sarah freet, Katja, hues du eng Green Card? Ja. Wat ass da grouss beim Hond do? D'Aen, voilà, merci. An ass den Hond frou oder ass hien trauereg? Ech weess dat ni, wann ech, jo, d'Aen, net dräi, nee, Aen gëtt esou geschriwwen. Ech weess net, wann ech déi Foto kucken, ass hien frou, ass hien trauereg? Den Alexandre ass do. Salut Alexandre. D'Gisèle, d'Ae sinn immens grouss, jo. An den Alexandre, zack, direkt Attack, d'Aen, d'Aen, ech weess et, ech weess et. Jo, ech wollt haut e bësselchen iwwer Déiere schwätzen, he. Wie vun iech Hien ass hongereg. Jo, warscheinlech, hien ass ëmmer hongereg. Wie vun iech huet en Hausdéier? Wie vun iech huet en Hausdéier? En animal domestique? Wie vun iech huet en Hausdéier? Oder wee vun iech hat, wie vun iech hat en Hausdéier? Fréier, wéi der kleng waart? Oder wee vun iech wëll an Zukunft en Hausdéier? Hä? Futur. Ech hu keen Hausdéier, schreift d'Sarah. Sarah, du bass nëmmen u Mathematik interesséiert, hä? Mathematik. Dofir ass den Hond esou traureg. Hien ass triebséileg. Wow. Ze vill Allergien, jo, dat, dat ass och mäi Problem. Mee wéi ech kleng war, do hat ech en Hausdéier. Ech hu keen Hausdéier, ech hunn eng Allergie op Déierenhoer. D'Nicole schreift, Ech hat eng Kaz. Ah maja, ech wollt, ech muss lech dat mol weisen, ee Momentchen. Gesäit een Hei ass wéi ech ganz ganz kleng war, ech weess net ob een dat gesäit, dat ass wéi ech ganz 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 kleng war. Do hat ech eng Kaz an d'Kaz huet Mecki geheescht. Alleguer hu meng Kaze gesinn, richteg. Ech hu just e Goldfësch, schreift d'Eugenia. A meng Kaz, déi gouf vergëft. Jo. Meng Kaz gouf vergëft. Somebody poisoned my cat. Pff, en Neighbor, warscheinlech en Noper, kee weess et. She died horribly. Mäi Mecki. Jo, kee Mecki méi. Klenge Jérôme. Welcome to the jungle, we got fun and games. Vu wiem? Ech. Vill Theorien, den Noper vläit. D'Kaz war, ech weess net, 6, 7 Méint al. Se ass eng Kéier heem komm, do hat se hei esou eng grouss Plaz. Et ass och méiglech, datt, datt si Rategëft gefriess huet. Rategëft, kee weess et, well Noperen hate Gëft géint d'Raten an de Goart gemaach a wann eng Kaz do dat leckt. Mee den Déierendokter sot, de Mecki ass vergëft ginn. Jo, dat ass traureg. Dat ass eng gutt Fro. Wat geschitt, wann esou eppes passéiert? Ech mengen, meng Elteren haten deemools och d'Polizei kontaktéiert. Mee wat wëlls de do maachen, he? Well eng Kaz, déi leeft jo andauernd esou ronderëm, he? It broke my heart, klenge Mecki. Morora, jo. Jo, et ass traureg fir meng Kaz, de Mecki, an et ass och traureg fir mech gewiescht. Ech hu mech ni dovun erholl. It had a real impact on my life, on my social life. Se, jo, bon, ech mengen net, du kanns nëmmen den Déierendokter uruffen. Jo. Ech weess et och net. Ech muss froen, wat do geschitt ass. De Problem ass jo och, datt s du selwer verdächtegt kanns ginn. So, on peut aussi vous soupçonner. They can also think that you were the bad guy. You did, you committed the crime. Vill Misär op dëser Welt. Bon, a firwat wollt ech elo vun Hausdéiere schwätzen? Ma ech hunn dat heite gesinn. Oh, alles schéi preparéiert, lo ass alles fort. Jo, an zwar maache ech dat mol un. Maan ech de Feil ewech an da maan ech hei Podumba. Asile pour animaux régional, Asile régional pour animaux Dudelange. Ok an hei ass hei asyl.lu, Déierenasyl. Wéi al waars du wéi dat passéiert ass? Aacht, 9 oder 10. Ech weess net méi. Ech hunn en Hond, schreift d'Larsol. En ass d'selwecht wéi d'Lessie. Maja, an do hutt der dann Asile pour animaux, do hutt der d'Rubrik Chien, Chat, perdu an esou weider. Wann ech da mol op Chien klicken, bon, déi sinn dann all op Däitsch. Dann hu se hei awer erëm bëssen Franséisch. An hei hu se awer och eng Rubrik Lëtzebuergesch. All meng Fotoe kucken, op Facebook deelen, per E-Mail schécken. Voilà, kënnt der kucken, dat ass traureg. An hei ass och Tarif. An da kucke mer bei Char, wat hu se do stoen? De Pico, Kueder, d'selwecht. All meng Fotoe kucken, op Facebook deelen, per E-Mail schécken. De Scotty. An hei déi dote Rubrik News, déi huet mer gefall, well déi ass op Lëtzebuergesch. Dofir wollt ech Iech dat elo weisen. Voilà, kritt der dat gelies? Ass dat ze kleng? Refuge pour animaux, jo. Katja, ech war eng Kéier am Asyl fir mat engem Hond spadséieren ze goen. Ja, dat ass traureg, he? It's a sad world. Ooh baby, it's a sad world. Also, si hu Gesiichtsmaskenaktioun, d'Asyl bitzt, bitzen, coudre. E puer vun onsen, si schreiwen onse Benevollen sinn esou léif an hu sech ugebueden, Masken ze bitzen. Wouvunner den Erléis ganz dem Asyl zegutt kënnt. Also der musst oppassen, hir Schreifweis, dat ass elo net esou total dat Gielt vum Ee, mee et ass egal, Haaptsaach mir verstinn. Et sti verschidden zwee Modeller zur Verfügung, à disposition, Modell A, plisséiert mat Lastik, Modell B, plisséiert mat Flätschen. Dir kritt net onbedéngt dat Stoff wéi op der Foto, mee dat ka variéieren. Dir kënnt Är Mask, Är Masken bei eis ënnert info@asyl.lu mam Betreff, ah dat geet nach weider. Bestellung Maske virbestellen, une précommande, wow. Gitt mat zwéin T an ärer Mail wann ech glift d'Unzuel u Masken un, u Masken oder vu Masken un, ob mat engem B, ob et fir e Mann, eng Fra oder e Kand, Alter vum Kand, ass a wéi ee Modell A oder B der gären hätt. Eng Mask kascht 10 Euro. Firwat grad 10 Euro? Dat ass wat eis den Openthalt mat Dokter a Fudder etc an der Moyenne pro Dag pro Kaz, net Katz, pro Kaz kascht. Also esou eng Kaz kascht 10 Euro pro Dag an der Moyenne. Wien hätt dat geduet? Dir kënnt mat Trema da per Virement oder per DigiCash op de Kont vum Asyl, LU 52 11 11 00 26 30 11 0 00 CCPL Lull, dat ass Lull, dat ass wéi Lulling, also ech erklären Iech dat all Kéiers wann hei zu Lëtzebuerg eng Transaktioun ass, geschitt, wa Suen iwwerwise ginn op e Lull-Kont, dann ass dat dat ass esou. Dofir heescht dat Lull. Lulling. Ja! A mir schécken Iech d'Masken heem. Wow! Mir soen Iech villmools Merci fir Är Ënnerstëtzung. Dat ass jo super léif. Modell B, kuck mol wéi léif. Eng super Mask. Huet ee vun Iech eng Fro? Äh, wéi al war. Jo, si si ganz trauereg. Jo, dat ass däi Kont. Hahaha. Jo, ech soe jo, alles kënnt bei de Jérôme. Bei de Jëwi, mir soen och nach de Jëwi oder de Jovi. Hues de dat am hu se dat am LOD, de Jëwi? Dat hu ech scho laang net méi héieren. Dat ass e coolt Wuert. Nee, an de Jovi och net. Bon. Pascal schreift, du bass e Klon. Klon. C ass Camp Chèque Postal an L ass Lulling. Zegutt kommen, wou stoung dat? Oh dajee. Ah. De ganzen Erléis kënnt dem Asyl zegutt, dee gëtt gespent. Also alles ass fir den Déierenasyl, den Erléis. Les recettes oder wéi hu se dat iwwersat? Erléis, Recette, the proceeds. Voilà. Wat bedeit dat Jovi? Ah, elo hunn ech mech ugeschmiert, elo muss ech dat do siche goen. Wou ginn ech dat elo sichen? Ee Momentchen, ech gi léiwer emol eraus. Sou. Ech muss ëmmer oppassen, wat ech soe vu Wierder, dat ass schrecklech. Ech gi mol kucken bei deen alen Lëtzebuerger Dictionnaire, Lëtzebuerger Wierderbuch vun 1950 bis 1975. An do tippen ech da mol, dee gesäit esou aus, Jevi an. Näischt fonnt. Jovi, näischt fonnt. Jevi. Mäi léiwe Jevi. Oder mäi léiwe Jovi. Mä ech, wann deen et net huet, da weess ech et och net. Dat ass dat aalt Wierderbuch. Dat ass esou, amplaz ze soen, mäi léiwe Jong, poor, my little guy, also Mäi léiwe Jëwi. Ech weess net, ob dat vu jovial kënnt. Et ass net negativ, mir soen dat einfach esou. Mir soen och mäi léiwe Schong. Mäi léiwe Schong. Mäi léiwe Schong. Fir mäi léiwe Schong. Schong, steet dat dann dran, mäi léiwe Schong? Nee, och net. Oh, wat soll ech soen? Ja, dat sinn esou Ausdréck, déi, déi benotze mir awer dat ass schwéier ze erklären. Also, dat war dann d'Geschicht mat de Gesiichtsmasken. A wat hu se nach hei? Ah, dat ass eng Nouvelle vum 8. Mee. Opgepasst! Maja, dat misst der jo dann och alles verstoen. Ah, si schreiwen eist Asyl. Dat ass also sächlech. Eist Asyl ass nëmmen op Rendez-vous op. Mir bieden Iech also drëms, e Rendez-vous iwwert d'Mail info@asyl.lu unzefroen. Voilà. Wow, mega Grafik. Hu se soss nach eng Nouvelle, déi mer vläicht kéinte behandelen? Ma dat ass e bësse méi grouss. Da liese mer déi. Wéinst oder wéint der Covid 19 Situatioun konnte mer leschte Weekend eist Fréijorsfest mat der Porte Ouverte leider net stattfanne loossen. Esou Fester sinn ëmmer erëm flott Geleeënheeten, amplaz Gelegenheeten, kann een och Gelegenheete soen, de Visiteuren d'Asyl, den alldeeglechen Oflaf an natierlech eis Muppen a Kazen, ouni t, ze presentéieren. Natierlech ass et awer och eng Geleeënheet, eis Keess, mat zwéin s, duerch d'Recetten an d'Spende vun deem Dag e bëssen opzebesseren, méi Suen an d'Keess. Mat deene Porte ouverten. D'Asyl brauch ongeféier 400.000 Euro d'Joer fir kënnen ze funktionéieren an ass dowéinster op all Don, den N gëtt net ausgeschwat, ugewisen, donc chaque don compte, every little money counts. Alors don, je sais pas si je vous ai déjà dit ça, mais les Français ils écrivent des lettres qu'ils ne qu'ils qu'ils ne prononcent pas. Don. Don. Säit kuerzem hu mer och d'Méiglechkeet, ganz einfach an ouni groussen Opwand Don'en, jo si schreiwen dann Don'en esou, fir datt dir gesitt, aha dat ass Don'en, den N gëtt net ausgeschwat, awer normalerweis gëtt et an engem Wuert geschriwwen, iwwer Digitash eranzekréien, so they want the money back. Mir hoffen, dass mer am Hierscht d'Méiglechkeet awer nees kréien, Iech all op onsem Hierschtfest ze begréissen. Bleift nach all gesond a villmools Merci fir all Ënnerstëtzung. Voilà, ass dat net schéin? Mäi léiwe Schong, ma chaussure préférée, nee, dat ass einfach esou en Ausdrock, c'est une expression pour dire Saperliperlot oder wéi heescht dat op Franséisch? Oh my, jo, am Englesche, jo, my dear God. Äh, Angebot ass richteg. Ah, ech hätt dat elo esou net gesot, Angebot, ech hätt dofir d'Offer gesot. Angebot. Mä si soen awer och Angebot, jo, d'Auswiel, de Choix, d'Offer. D'Auswiel. Hätt dat hei gepasst, d'Auswiel? Wou war ech dann elo hei? Jo, ja. Angebot ass däitsch, mengen ech, jo. Mä mir hu vill, ech géif soen Ugebuet. Nee, dat soe mer awer net. Klappt net ëmmer. Sorry, Katja. Wéi haten si, wat soten si? Angebot, si hunn dat drastoen, d'Auswiel, eis Offer, jo. Vill Méiglechkeeten. Äh, du, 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 du. Mir hoffen, dass mer am Iech, jo, villmools Merci fir all Ënnerstëtzung. Huet soss een eng Fro? Dat war dann deen äh, Site asyl.lu. An hei ass äh, déierenasyl.lu. Lëtzebuerger Déiereschutzliga, maan ech och e bësse Reklamm fir si. Ugebuet, maja dann ass dat dann eben och elo ugebuet. Nee Katja, ech fannen dat elo net ugebuet. An Angebot, dat fannen ech awer hei, Angebot jo, Substantiv. Offer. Hu se dann e Synonym? Jo, Synonym Offer. Du kënns och soen de Choix, dat hänkt vun of wéi s de et aus, aus, wéi s de et benotz. Jo, also wou ware mer hei stoe bliwwen? Hei do, nee bei hinnen hei. Wat hu si dann? Spadséieren, op Däitsch adoptéieren an spenden. Ëmmer Sue, jiddweree wëll Suen. Wat ass dat mat deene Suen? Wann ech Sue brauch, ginn ech einfach op d'Bank. Ech hu meng Visaskaart an alles an der Rei. Saperlipopette. D'Katja, pardon, an der Luxdico App. Waa, d'Luxdico App. Oh, wéi léif. Ähm, d'Luxdico App. Let's check it out. Luxdico, ech kennen den Auteur. Ech weess, wien dat gemaach huet. Dat ass awer schonn äh, do laang hier. Ugebuert. Do ass et. Offre. Ugebuert. Ja. D'Ugebuert. Also ech kennen dat net. Sorry. An äh, wéi hunn se et hei? Oh, ech war scho laang net méi am. Äh Ah, do ass et net. Do ass et net. Jo, dat war fréier. An d'Auteuren, d'Myriam, den Här Schanen an de Jérôme. Wat war dat eng Aarbecht deemools. Mä bon, dat ass alles Tempi passati. Lo ass et den LOD. Mee funktionéiert awer nach, luxdico.com. Bon, also kommen ech zeréck op Déiereschutzliga. Jo. Hunn se dann hei näischt op Lëtzebuergesch? Nee, näischt op Lëtzebuergesch. Der kënnt och am Google no engem Wuert sichen, he? Heiansdo hëlleft dat. Nee, hei ass ja näischt. News, allez, News, bestëmmt News op Lëtzebuergesch. Nee. Dach, hei. An erëm Suen. D'Sektioun Bartreng vun der Lëtzebuerger Déiereschutzliga huet spendéiert, Passé composé. D'Lëtzebuerger Déiereschutzliga, Sektioun Bartreng huet mat engem Deel vun de Recetten, déi op verschidde Manifestatiounen erakomm sinn, sont rentrées, zum Beispill Soirée de bienfaisance, Verkaf vu selwer gebakene Muppekichelcher a Wäffelcher, dem Déierenasyl Gaasperech en Apparat fir Zännbehandlung an Zännsanéierung fir Déiere gespent, eng Associatioun am Frankräich, Adada, wat déi e Gnadenhaff fir Iesele, maximum 350, huet, huet och e Scheck iwwerreecht kritt. Domadder iwwerhëlt d'Sektioun Bartreng en Deel vun de Fräen, alors Fräen, vous voyez là il y a un s, je sais pas si j'ai déjà dit, mais il est pas prononcé, déi ufalen mat engem a, Publikatioun Mei Wort. Wow, also jo, si krute Sue fir d'Zänn, d'Zänn vun den Déieren, hä? An d'Adada, déi ass e Gnadenhaff. A wou si se dat Wuert da siche gaangen? Wat, ech kucken awer nach Ugebuet, ob dat vläicht bei rtl steet. No results for Ugebuet. Ech mengen, nee. Ugebuet, ech mengen dat muss, ah ech hunn falsch, u, jo ech hunn falsch getippt. Ah, oh hei, Diko.lu huet och ugebuet, tiens, tiens, tiens. Ja, si soen dat awer hei, eist spirituellt Ugebuet, wow, notre offre spirituelle. Ah, hei hu se och ugebuet, jo Katja, da gëtt et dat awer, merci. De Luxdico ass besser wéi ech geduet hunn. Oh, ech kennen den Auteur, klenge Frusti. Op dem Reithaff gëtt et e risegen Ugebuet an onnner een, masculin, ech hätt et, ech hätt et sächlech gemaach, pardon, vu Ponyreiden an esou weider. Den Alexandre, Ech hu mech schlau gemaach, wat fir Buschtawen d'Fransouse benotzen, fir se net auszeschwätzen. Dem Jérôme säi Liblingsthema. Et ass esou, am Franséische gëtt et méi Lauter wéi Buschtawen. Dofir hat ee méi Konsonante, Vokale benotzt wéi verschidde Lauter. Sans. Jo, ech hu jo kee Problem domadder, da sollen se se ausschwätzen, da sollen se soen, le jus est bon, mee si soen awer le jus est bon. Ugebuert ass wéi Rétameur, e Wuert aus dem 19. Net onbedéngt, net onbedéngt. Ech kennen och net all Wuert, he. Also ech hätt et verstanen, mee ech hätt et elo net benotzt, ugebuert. Mä firwat net? Wat war dat anert, wat ech wollt soen? Ah, de Gnadenhof. Oh, do ginn ech awer léiwer raus, net dass ech do komesch Biller gewise kréien. Gnadenhof, dat ass dann e Gnadenhaff. Oh, wéi schlëmm. Gnadenhof. Dat ass sécher fir al, krank Déieren. C'est ça? Déi ginn dann zum Schluss, oh, komm, oh, ganz, ganz krank, al Päerd. Gnadenhof. Am Däitsche gëtt et och nach dat Wuert, ech weess net, ob ech dat däerf hei soen, soss kréien ech erëm, ech wëll, ech wëll jo keng Problemer. Gnadenhof. Nee, si hunn dat net am Dictionnaire. An dat anert? Ja, dat ass am Däitschen der Gnadenschuss, le coup de grâce, an am Engleschen ass dat dann och. Coup de grâce, jo. Gnadenhof. Sou, elo sprange mer awer hei e bësse vill ronderëm. Lo weess ech guer net méi, wou eisen Artikel ass. Dee war do. Jo. Also déi Associatioun a Frankräich, ADADA, dat ass fir Ieselen, for donkeys, for des ânes. Also maximal 350 an déi kruten och e Scheck. Also déi kruten e Scheck. Si hu kritt, they got money. Ufalen, donc ça c'est les frais qui surgissent. Bon, les frais qu'il faut payer, et cetera. Bon, an dann, wéi vill Auer hu mer? Hallwer. Wouriwwer hu mer nach net geschwat? Jo, ech wollt Iech dat weisen, fir déi wou haut net am Cours, am Zoom-Cours waren. De Liam, Liam Superstar, hien huet e klengen Artikel geschriwwen iwwert déi Verännerungen an der Lëtzebuerger Schreifweis. Wat gouf präziséiert, kompletéiert an ugepasst? Vum 9 Januar 2020 an do hunn se hei, wéi eng Reegele goufen aktualiséiert, nananana, Limitatiounen an oppe Froen, blablabla. An da kënnt der hei, wéi eng Reegele goufen aktualiséiert mam LOD, an da da, de laangen E, Kolleg kritt elo zwéin E. An awer trotzdeem, Alphabet kritt awer nëmmen een E. Bon, Dir kënnt Iech dat Dokument jo ukucken. Mir schwätzen d'nächste Freiden nach eng Kéier iwwert dat Thema mam Liam sengem klengen Exposé. An dann, wat hunn ech Iech nach preparéiert? Jo, fir déi, wou dat nach net wëssen, déi gëschter net dobäi waren, ech hunn eng nei Internetsäit lancéiert. Déi ass nach net komplett, hein, dat ass kee fäerdege Projet, där kënnt Iech et awer mol eng Kéier ukucken. Vläicht hëlleft et Iech. Dat ass work in progress, hein. un petit chantier. An déi Internetsäit heescht grammaire.lu. An do der dem Alphabet no, also verschidde Grammaires-Tabelle mat Beispiller. Also d'Artikelen, d'Adjektiver, do muss ech, wat schwaarz ass, dat ass nach net komplett. Nëmme wat blo ass, do ass schonn e Link. D'Nimm, de Genus, le genre, d'Pronomen, d'Syntax an dann d'Verben, ganz vill aner grammatikalesch Eegenaarten, des Spécificités, Particularités an esou weider kënnt der Iech dat alles schéi brav ukucken doheem. Bibliographie a wichteg Internetsäiten an hei hutt der och dem Här Schane seng Grammaire a meng Verbentabellen hei. Dass dass dat heite Buch, this book, déi Tabellen hei, déi Grammaires-Tabellen, déi ech do elo online setzen, well et keeft jo dach elo kee méi e Buch an dat hëlleft mär, wann ech Zoom-Coursen halen. Ech hoffen, et hëlleft Äech och. An do sinn déi verschidde Faarwen, déi ech benotzen. Jo, ech et huet vergiess, et gouf en anert Wuert mat zwee e, wouriwwer s du op an enger RTL-Emissioun geschwat hues. Jo, Alexandre, an dofir ginn ech och elo net méi vun rtl invitéiert. Du muss oppassen, wat s de sees, he? Ma komm, mir kucke mol hei dësen Exercice, de Genus, de le genre. An ech hunn am Moment just Lëtzebuergesch-Franséisch iwwersat. Also hei hutt Der dann de Genus vun engem Wuert hänkt heiansdo vun der Endung of. An hei ass dann déi franséisch, La terminaison d'un nom peut aider à déceler son genre, so it's the ending that can help you to find out if it's male, female or neutral. Dann hutt Der hei, dat sinn typesch männlech Endungen, de Sekretär, de Passage an esou weider, de Student, de Polizist, de Feminismus. Transportmëttele sinn och meeschtens männlech, den Auto, den Zuch, de Vëlo. Ech maache e bësse méi grouss. Voilà. Weiblech dann. Dat sinn déi do Endungen, d'Aarbecht, d'Buergermeeschtesch, d'Schéinheet a virun allem hei op IN, d'Studentin, d'Frëndin, on ung, d'Heizung, d'Zeitung. D'Nimm vun de Beem, de Blummen an de Friichte si gewéinlech weiblech, eng Dänn, eng Rous, eng Bier, mee d'Ausnam, en Apel, ass erëm männlech. Sächlech e Medikament, ENT, an och déi Wierder fir mat ge a mat éis, déi sinn och sächlech. Weiblech Virnimm sinn och sächlech, ech gi bei d'Chantal, ech schwätze mat dem Chantal oder mam Chantal. D'Nimm vun de Länner si meeschtens sächlech, Lëtzebuerg, Frankräich, Däitschland, Portugal, Brasilien, mee et ginn awer och vill, déi hunn en Artikel an déi si weiblech, d'Belsch, d'Schwäiz, d'Tierkei. Et sinn der och, déi si männlech, den Irak, den Iran. den Nepal, de Pakistan, de Vietnam. A bei zesummegesatene Wierder, do ass dat lescht Wuert, wat de Genus bestëmmt. Also e Jus, eng Piisch, dat gëtt dann de Piischejus, well Jus ass männlech. Dat ass dat lescht Wuert, the last word. An dann hei hu mer e klengen Exercice, do musst der ausfëllen, ass et e, en oder eng? Voilà, dir léif Frënn, wee wëll dann eppes do schreiwen? Sinn net vill Beispiller. Eent, zwee, dräi, véier, fënnef. Dat kënnt der jo awer ausfëllen. Oh, meng Kamera stéiert. Sorry, sorry, sorry. Fëllt dat wann-ech-gelift aus. Also gesäis du, ëss du gär, Héiers du? Kenns du? Den Alexandre seet, et war eng Fal, du bass net an d'Fal gaangen. Jo, eng Fal. Ech ka jo net dofir, wa si dat esou schreiwen. Mä et ass och egal. Dat gëtt souwisou erëm eng Kéier geännert. One day it will change. One day, one way or another, gonna get you, get you, get you, get you, get you. Dat ass esou, mutatis mutandis, dat heescht, wat geännert gouf, gëtt erëm geännert. No der Schreifreform ass virun der Schreifreform. Dat ass awer net nëmmen am Lëtzebuergeschen esou, an der Schreifweis. Kuck zum Beispill den Tram. De Lëtzebuerger Tram, dee gouf ofgerappt an dann, 40 Joer dono, gëtt en erëm opgerappt, gëtt en erëm opge oder 50 Joer dono. Dat ass esou. Mir dréinen am Krees. Ah, merci, hei kommen d'Äntwerten. Wonnerbar. Huet jiddweree matgemaach? Zu wéivill si mer iwwerhaapt? 13 Leit déi kucken. Oh, et ginn der ëmmer manner. Also, gesäis du en Haus? En, den N bleift stoen, Haus ass sächlech. Ëss du gär, weiblech, eng Banann? Héiers du en Zuch? Den N bleift stoe wéinst dem Z. Kenns du e N fält ewech. Kenns du e gudde Restaurant? Hues du. Nee. Oh, do sinn awer Feeler. Hallihallo, ech hat dach gesot. Äh, wou stoung dat? Äh, Nimm vun de Beem. The names of the trees, les noms des arbres, si weiblech. Hues du eng Dänn bei dir, Positioun, chez toi, at your place, am Gaart, Positioun, stoen? Maja, an dann hutt der hei ënne riets de Knäppchen, do dee bloe Knäppchen. Ass sinn all ass Spannung. Tada! Fantastesch! Alles richteg! Ween ass da frou? Who is happy? Jo! De Banannejupp a seng ganz Famill! Let's dance, let's groove tonight! Dance! Boogie Wonderland! Voilà, also léiert dat. An dann hunn ech Iech och nach hei aner Exercicer dobäi gesat. Déi kënnt der dann och nach maachen. Selwechte Sujet hei, weiblech, männlech, sächlech. Voilà, kënnt dann esou Wuert Rëndfleesch. Wéi ass dat? E Rëndfleesch, dat ass e zesummegesatent Wuert a Fleesch ass sächlech, also kënnt dat dann heihinner. Kënnt der och hei kucken, voilà, dat ass richteg. Jo, alles fir Iech. Also, Exercice.lu oder Grammaire.lu. Grammaire.lu kritt der den Index. A bei Exercice.lu hunn ech nei Këschten dobäi gemaach. Gréng, dat ass A1, A2. Blo, dat ass B1, B2. A virun allem mof, pink, dat ass alles gr, Grammaire. Der kënnt also och d'Exercicer iwwer d'Grammaire direkt esou klicken an da kënnt der se esou auswielen. Ass wéi der wëllt. Dat ass egal. Oder der gitt hei op den Index. Index ass ëmmer gutt. Da kënnt der iech ameséieren. Mutatis mutandis, Virsaz mat Nosaz op Lëtzebuergesch. Virsaz mat Nosaz op der Schimpansefarm. Perfekt! Domo aligato, Mister Alexandro. Jérôme, les arbres sont féminins. Majo, net all, hein, net all. Mee den ass definitiv weiblech. Voilà. Feminin. A wat hu mer nach fir e Bam? Eng Bierk. Gëtt bestëmmt elo esou geschriwwen, jo. Eng Bierk, feminin. Dat ass e Bouleau am Franséischen. Bir, bir, Birch, bir, bir, Birch. Eng Eech. Oh nee, oh nada. En Oak ass och weiblech. Die Eiche, la chêne. Non, c'est le chêne ou la chêne? Elo weess ech et am Lëtzebuergeschen, da weess ech erëm nees net. Ah, dat ass dach eng Katastroph. Do gëss de mëll, mëll. Wat hu mer dann hei? Le chêne, bien sûr, le chêne, je me suis dit, le chêne. Alors, ça c'est ah, an la chaîne, jo, gëtt, gëtt jo och ganz aneschters ausgeschriwwen, Jérôme. Wat bass du esou e Blani. Merci Sarah. Jo, et war mer awer opgefall, ech hu mech selwer verbessert. Bueno, ah mer waren nach net bei rtl, komm let's checky check rtl. Wou ass rtl? Hei ass rtl. Ba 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 ba, ooh wat hu mer dann hei schéins? Allez, nach e flotten Artikel iwwer rtl, vun rtl. Liwwerservice am Viséier vun der ITM. Wat ass ITM? Do si vill Suen an der Këscht. Alerte orange fir e Freideg den Owend bis 23 Auer 59. Uh, da hat mer Chance. 23 Auer 59 an dono ass erëm alles super. An Eugenia e Blani. Ech däerf näischt soen. Hinne fält alles op. E Blani steet bestëmmt och net dran. Ah dach, Blani steet dran. En Nigo, en Dabo, en Eefalt, en Topert. Mee Blani, c'est moins vulgaire que cela. Blani ass léif. And in English you'd say a fool, a nitwit. Little Willy Willy Blani. Sou, also testen, testen, testen. 23.000 Tester vum Large Scale Testing scho gemaach, 5 ware positiv. Loosst eis net stierwen! Wow! Reprise bei Restauranten a Caféë leeft net gutt, virun allem net an der Stad. Wow, dat ass e Message. Loosst eis net stierwen! Never let me down, don't let us die, ne nous laissez pas mourir. Boah, wat ass da lass? Kee Mënsch geet méi an de Restaurant. Zanter zwou Wochen hu Restauranten a Caféë jo nees op, dat ënner strenge sanitäre Moossnamen. D'Reprise géif awer net gutt lafen, bekloe sech. Se plaindre, complain. Betriber aus der Stad, sief et aus Angscht oder wéinst dem Teletravail, mee et kéim, Discours indirect conditionnel, just e Brochdeel, une fraction, vun der Clientèle vu virdrun. Wann et esou weidergeet, kéint et fir verschiddener ganz enk ginn. Enk. Geet futti. Enk. Narrow, cramped, tight, close. Enk an hei ass et étroit, exigu, étroit, serré. Et gëtt enk, et ass finanziell net méi vill Suen. E Kaktus, jo e schéine Kaktus, gëtt ëmmer eng Ausnam an den Alexandre fënnt d'Ausnam, mee et ass éischter eng Planz. Jo, wou si mer stoe bliwwen? Rtl. E Restaurant a Clausen hat de Freideg de Mëtteg quasi keng Aarbecht. Am Schnëtt hätt een zanter der Reprise mëttes eng 15 Couverten. Alors Couverten, vous allez pas me croire, mais là il y a un T. Ce T, il n'est pas prononcé. Ah la boulette! Couverten! Dir liest elo alleguerte 15 Couverten. Nee, Couverten. Zweedrëttel manner wéi soss. Also, wéivill ass Zweedrëttel? 63 Prozent manner wéi soss. Och owes leeft et net gutt. Am Bar ënnenan, en bas, en dessous, erdiischtert den Afterwork um Teletravail. Wow, wat e flotte Saz! Den Afterwork erdiischtert, dat heescht et kënnt kee méi nom Afterwork drénken wéinst dem Teletravail. D'Leit sinn all doheem a maache Videochat oder Zoom. D'fräi Nuechte wou am meeschte verdéngt gëtt feelen. Den Ëmsaz läit bei 25 Prozent par rapport zur selwechter Zäit vum viregte Joer, l'an précédent. An elo hu mer momentan déi Frais vum Loyer actuel, alors Frais, Je vais vous dévoiler un secret. C'est pas prononcé. Et vous allez tous lire d'Fraise et c'est d'Fraie. Vum Loyer actuel plus vum Loyer vu virdrun plus d'Charge patronale op all Salairen plus déi lafend Käschten, dat ass net ze packen. Dat ass ze vill Onkäschten. Not enough money, pas assez d'argent. Erzielt de Jean-Claude Colbach, Associé vun engem Horesca-Grupp. Och an engem Restaurant an der Uewerstad ass d'Reprise änlech schlecht. Wann d'Wieder schéi wär, kéimen alt méi Leit op d'Terrass, seet de Renzo B. Hien hält sech mat senge Reserven iwwer Waasser, laang géif dat net méi goen. Reserven, j'imagine finanziell Reserven. Cela va être très difficile, le risque est là, je ne suis pas seul. D'Echoe vun der Reprise wäre gemëscht, seet d'Horesca. D'Betriber an der Stad géifen duerch den Télétravail besonnesch leiden, souffrent surtout. Il est long ce texte, ah non, ça va. Ech hoffen, datt am August, wann déi éischt Leit nees op d'Büroe schaffe kommen, oder op d'mannst am September, datt mer eng normal Reprise wäerte kréien. Donc c'est ce qu'il espère, une reprise normale, a standard schedule. Um Land mierke mer, datt et verschidden ass, well do sinn effektiv vill méi Betriber, déi soen, mir schaffen erëm gutt. Meng Clientë kënnt erëm. Meng Clientèle, meng Clientèle oder meng Clientë kommen erëm. Mee et ass eng aner Clientèle wéi an der Stad, erkläert den Här Koepp, de Generalsekretär vun der Horesca. Um Land, donc c'est à la campagne, do, do funktionéiert et nees. D'Restauranten, déi funktionéieren, awer net an der Stad. Datt elo nees 10 Leit zesummen an de Restaurant kéinte goen, wär e wichtegt Signal. 10 Leit zesummen an de Restaurant. Fakt wier awer och, datt aktuell vill méi Betriber zum Verkaf stéinge wéi soss. Ah, beaucoup de d'entreprises sont à vendre. Lots of businesses are to be sold. Jo, bannent enger Woch esou vill wéi soss an engem Mount. Also an enger Woch ginn esou vill Betriber verkaf wéi fréier an engem Mount. Oder si stinn zum Verkaf. Eng Vente zu dësem Zäitpunkt riskéiert awer schwiereg ze ginn an e weidert Verloschtgeschäft. Jo, mee wee wëll elo eppes kafen? Who wants to buy something now? D'Katja schreift, D'Restaurante sinn eidel. Jo. Fir den Här Kolbach steet fest, datt déi vill Hëllefe vum Staat den Ament net duerginn, ça ne suffit pas, fir nees op d'Been ze kommen. Et missten Efforte, je sais pas si vous ai raconté cette histoire, mais le T n'est pas prononcé, et missten Efforte bei de Charges patronales gemaach ginn, déi d'Betriber trotz Lockdown musse bezuelen an et misst een e Wee fanne fir d'Loyeren ze staffelen. Donieft ass en Opruff un d'Leit nees an d'Restauranten a Caféen ze kommen, Loosst eis net stierwen! Digital Innovatiounen. Jo, d'Restaurante mussen innovéieren. Dat ass eng Katastroph. Wat soll ech do vill soen? Loyeren ze staffelen. Staffelen, wéi hu se dat dann iwwersat? Échelonner. Échelonner les loyers. To scale, to subdivide the loyer. Loyer, the rents, how do you say? Loyer, the rents, jo. An am Franséischen les loyers, jo. Well, oh, super, Jérôme. Excellent. Loosst eis net stierwen. Dat ass natierlech e ganz schlëmme Message. Soss huet et geheescht, Loosst eis net eleng, don't let us alone, ne nous laissez pas seuls, mee loosst eis net stierwen, dat ass brutal. Jo, huet een eng Fro? Ah, da ginn ech nach den Eldoradio kucken. Dat ass jo déi super Rubrik mat am meeschte gelies. Wat gouf dann dës Woch am meeschte gelies? Also, haut Wiederwarnung fir d'ganz Land e Freidegowend. Bon, dat hu mer gesinn. Ah, Sony presentéiert seng nei Konsol PlayStation. Dat ass meng Welt, that's my world. Mee ech hu keng Playstation, ech hunn en iPhone. Ech hunn lauter Spiller op mengem iPhone, I have lots of games. Ech hunn ee Spill dat heescht S-Net, I have one game it's called S-Net, that's a funny game. S-Net. Bon, dann 152 Verstéiss bei grousser grousser Verkéierskontroll op der A7. Ah jo, da kriss de och nach e Protokoll. Bezéiung, De Krich am Buedzëmmer, Bezéiung ass relation entre homme et homme, homme, femme, femme, je sais plus, homme et femme, ça existe encore. Ah, a Sträit tëscht Koppel zu Uewerkuer, jo, doriwwer hate mer jo gëschter rieds. A wat soen se hei? Police-Asaz an der Stad ass eriwwer an d'Vëlosprimm, déi gëtt verduebelt. Och haut de Mëtteg war ech eleng mam Emma am Sushi-Restaurant. Ass dat net traureg, Katja? Jo, mä du häss jo kinnte bei eis an de Videochat komme mam Katja. Dann häss de de Liam, de Liam huet eis déi nei Schreifweis erkläert. Jo, voilà. Dat war jo dann och eldoradio.lu. Ech kopéieren Iech de Link nach hei an de Videochat, wann ech gleeft. Kënnt der dat och eng Kéier kucken. An dat war et scho fir haut fir mäin B2-Cours. Huet ee vun Iech eng Iddi, wat ech moar soll maachen? Maybe you have an idea what I should do tomorrow, ce que je peux faire demain. An der Stad? Mir sinn nach net vun der Auberge mam Corona erausgaangen. Wow. Nee, am Lëtzebuergesche seet een, Mir sinn nach net iwwert de Bierg. Mir sinn nach net iwwert de Bierg. We ain't over the mountain yet, on n'a pas encore traversé la, la montagne. Sarah, an der Stad, war, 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 war do e Problem, eng Fro? Nee, ass keen do, dee mer en Tipp ka gi fir moar? Wat soll ech maachen? Rëm Exercicer? Rtl? Wëll vläicht ee mer e Videoclip schécken, en Text, kënne mer dee behandelen? Ah jo, ech hat nach een Text geschéckt krut vum Marilyn, dee misst dee kënne verbesseren. Nee, zu Stengefort. Ah, okay, d'Sarah freet d'Katja, wou war de Restaurant? Zu Stengefort, jo. Awer normalerweis war de Restaurant, Inversioun, normalerweis war de Restaurant ëmmer voll. An war de Sushi gutt? Hues du Sushi mat heem geholl? Das, also das ist ja brutal. An de Garçon an oder de Serveur, d'Serveuse, hu si eng Mask un?